warlong APHLC candidate Sarmung Rong Paraphan Karcho. Sangpi kaham tiron piahem ing nama ing narkateng kengdam. Junali tiron pi Dibrugarh Water Resources Division asai kamalong Assistant Engineer anghoy kachepalong dun. Kardom pini prime time berta long pen ilisang pi marvelous rong parpi nonarju ikta bertang ton pen lakha cricket hom langhin constituency along APHLC Ratcharia song pen nonang kiliji Karbiang Autonomous Council kiligahut kachepate dunjia bangpu Sarmung Rong Paraphan kidamtang arunipai ingkoi raphoarni jaipongara ratum karcho sai dengpon Arni kangsang porpai trok malompen kepadopon bangso karcho mai jaipong hi thialong kedo APHLC methanga sa hemlong si padopon bangso hot ke ongdong ar muchitong dun si nonang keliji MEC kiliga hu APHLC asong pen kachepate dunjia bangpu Sarmung Rong Paraphan karcho asai dengpon lo bangso karcho mayalong Sarmung Rong Parkaning je ponke nonama jassemet Karbialong rian parta Karbiara dapat kaching hon pame ke APHLC hendo lapen sikshi jol lajak kong hai hui kapelong dun labji anparta hempre ga farman kedamtang kwan Ratchari asong lone pichun thek thea pot anta non nili jongsi ke hailo pulote pichun bek puputa rong phara sanghu rada thengnu lamchak chipi pedopon reng dok reng ni kewan dia isi political party polonte la APHLC pen ang par ka velo atheke latum ke othik ke hello 6 sidul ke pangtang dia phan kasi 6 sidul polote ni chithan uta nangelo dak si do an awar saita duktet la sinili haidet polote nili 6 sidul pangtang dunji lapente 6 sidul aya kompen nili Karbiang long lapente mithang akon si pence lo Karbiang long adang anta nili la kaching thura asai nili kemji kusi nili la non MEC da contest dun halapu CPIML a candidate kanam rong pipia phansitame langhin constituency aradatum kangthum karni lapen karchu padupot bangso hut kachetong dun aluhi aman pen CPIML HPC klembang phi sira bepi KNCA dun mai phi rikaterang pi pendanglok ke ongdung atum chetong dun nona phong ke CPIML Ratchari asong atum haivekji jongsi CPIML atum chari dat lopulote kechengsi article 244A pachun ponpo lapen rong rup atoka nualong tovar me lang pendanglok kaching thura saido an klempon popusi pherang kya thengnu ningjepon langhin kontesi angkang alota soal suzum sitame ajak adeng apan sitame long donde la se pasan di phano karbi panda karbi ini sasa kene soal suzum hanta aprang geja pon thengdi apan si kene kimang don la pente hemple ka pan pusitame ni dehu 1986 penta ya chisong stano asitang ta kene tengni ni tin la chisong pon bom lang asila dak langhin kontesi ke ili karbi ge buhut ke hong kha kompik pusitame leha 1986 pena ko penta de supin suteng mayo ko thur hai bang ave sitame non isama bangge dili bangge hala pidam tang during kipi long
India Prime Minister Narendra Modi nang sumlo hala dake la BJP sokar tum stami hempre kalam hang nundi punang li tum heklong lo komane sakti madam ta kachiru komane tum mage suki tengdak ta dolo laso masila se hempre ke hang party avelo kusi ke India sokar so na chini lo ho kalang tum na chini hempre ke hang party pulote la SCC pahme halo kusi hala tum na chini la se avelo ko laso ke mata sila se nilita dolang sa ato kanu sita langhin konto disi sita kardia khai kom hek pasita ni di solo sita me karja badan lo hala Langhin pen sarpang ri ingti Karbiang long life Rong rubarlo munit ke dohem ingna ma ingnar ki pripidam lapen munit apran ke entekang det lake lam kimi kalilo bonta ingna ma ingnar ki pridam dak ahem sarkar pen kikim kirang pi palama bangke non puanta long lelang lapen ingnam rai kom asai kampen apran ke dam je amunit aphan akerap ki pridam pu abangke arju long lelang bonta ingna ma ingnar aphan komane abang pu pathilot amat hem kang sam beng chok pu abangke arju long bomlo Lason si lakha inkoy rapho nilip MSC constituency ke parlo borsali teron arong amikar inut ahmepi kaham teron piahem batuwe ajojir lo porphai isira achiti malom ingnama ingnar kateng kheng damajo hemar lo kido sok sanganta chupidam edlo Chuki hola police station ke parlo Bugijan forest bit ekano dung het kido borsali teron arong amikar hemepi kaham teron piahem pridam daksi asomar aphan kepa choji aphan kisik pi asang asok anta chupi tekang thai lapen an kitun ahemisi kipri tekang daga jok phole kasu anta sakpi tekang edlo bangso rong ke achiklo jonwang ta hemrit kipri puke lakha masi unelo bonta non puar nianta forest pen akira puke thangnat ta avilang lasi kethege dinga tumpen chilang pon thek asonte mesenji pusi tuning ripon बाद 230 malom pendo mane populo agom ke long ke hem anang le rock arpong ke free ho an si ni tung ka agom long lo masi ke bok te rai tom phan la pu thun chi kontek lo nang hong dun lo an ke la pen ke kat ke la pen sang bara sang bos tai si la pen ke chu sang ronjira sang le be la beg bang ke ronjit bang ga dha long lo la pen bara bang ke beg pen ma plastic ka beg pen ma hi chu de lo Engke la pen engke hung pen engke aning ti pinang anang angnar rong lang tamya ko ki hung tum tu pen masi ali na tu padam lo ali suding tholen lo masi bakana tu jok dam Chuki hola pen Sonjit Kro Karbiang long life Kedamtang aruni pha ingkoi rapor ni rongmong ve along kedo St Paul High School along loke charli klim somaratum sonthana hin ke paprang don thek jia phan pura science and arts exhibition ajaimek dengpon Ovi kimi ga charli somaratum phan sonthana hin ka paprang don jia phan pulote kapaching bai ta isi akenang sod do binong pu Father Justin Korean mathaponsi kedamtang aruni pha ingkoi rapor ni methang school a hemalong science and arts exhibition ajaimek padopon Bangso ajai mekedeng ponalong Little Flower High School, St. Joseph High School, Rongmongwe High School apen kaprek school penta chetong dunsi Science and Arts Exhibition ajai megalong chepate dunlo. Bangso hut klim somaratum India det pialong asona hormu lapen Northeast Travel Traditional kedoan osomaratum methang jungjung ke thegason chepaklang pon lapen alang tum ke thek pen kason sia hormu an than paklar pon rinti. Labang siling lo lagi di sumar ke na siling lo lagano sumar siling Bangso amayalong aluhi sarpo aman pen Rongmongwe Police Station usi Jivan Marak lapen ahema soratum chetong dun lapen anparta ongdung usumar apaya po tumta chetong dun rinti St. Paul High School Rongmongwe আজি সায়েন্স আৰু আৰ্টছ এক্সিবিশ্যন অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে খুব ধুনীয়া পৰিৱেশ আৰু আমাৰ ফাদাৰে যিখিনি ইনিচিয়েটিভ লৈছে খুব ভাল লাগিছে আহি মেলি বহুতখিনি ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে ধুনীয়া আপোনাৰ ছায়েন্সৰ ওপৰত কিছুমান প্ৰজেক্ট বনাইছে আৰু আগন্তুক দিনত তেনেকৈ অনুষ্ঠান আৰু পাতিব বুলি আশা কৰিছোঁ খুব ভাল হৈছে
অনুষ্ঠান পাতিব Bangso amai long Father Justin Korean Clark dak pen than pachini pon atengki non malom luka charlio sumaratum penang an ke charli awarsai kavedet penajo kana hok thipik asonsi thekpon long osumaratum bang putin ta kapre ke thegason kedo bonsita kabor I ponjia to war chilong thekthe bangso joksi nilutum bangso science and arts exhibition ajai mek dengponang koklo pusi ningje pon. A remarkable day for St. Paul's High School, Romombe, and it is indeed a happy day for all the children, teachers, staff, because many people have come from near and far to witness this very exhibition, science and arts exhibition conducted by St. Paul's High School, Romombe. Most of the children, they have participated well. They have exhibited their talents through different projects and different plans of the lessons here. And it's also a day for all of us to keep in mind that science and arts exhibition always giving new ways to learn new things through the education. And this will also focus the very fact of giving quality education to children nearby in the society here in Romombe. Rongmongwe pen Loksing Terang Karbiang Long Life. Kidamtang aruni phaing koira phorni apar panjana long KSA panjan hirhiri aro atum arpu kachilar amai padopon bangso hot KSA panjan hirhiri aro amai phu longkiri terang pensi mai chepahem phupon bangso arpu kachilar amai long chunbang sonjai killing pen alohi kapachini apor enpon maya long alohi aman pen KSA CC mai phu Thomson rongpi KSA Bokajan District Committee chunbang disoi teron KSA BDC mai phu Raju Ingleng KSA Dipo District Committee Kong Chunbang Rakesh Terang KSA Nili Branch Committee Maipu Stars on Tok Bi Pendanglok Alang Liri Sang Hotum Chetongdun Panjan Hirhiri Nili Bahavar Ariso Ejangatum Keklem Kedam Pameji Un An Pen Abangke Bor I Ponangji Bangso Keklem Kedam Along Kaiketa Nilituma Hin Pen Kachirap Cheto Abangke Dopo Pusi KSA Maipu Thomson Rong Pi Pen Aning Pathedekan KSA asong abangke ning isi kaike da dovek nangji kapregatum ke chokche kachokle malong ke khangdun ji aphan abangke KSA asong pangtang vek nangji pusi chunbang Rakesh Terang pen ningje pon Bukajan pen Anand Terang Karbiang Long Life. Rones Varteron lapen kache kiling piato masupi akleng junali teron pi inut Karbia Khayang Bongpet Dibrugarh Water Resources Division asai kamalong Assistant Engineer anghoi chepalong duncheng abang pi nangmansi phurkimolong ketokpon Jogla Bandha Habar mate non ke dobom District Council Colonialong Rones Varteron lapen kache kiling piato masupi akleng junali teron pi alangli bihek pen Mount Calvary Higher Secondary School pensi HSLC chepa ondunsi Guwahati Engineering College along pen graduation and ponlo Pinang ananingkan pen kaprek boreng awar sai choklem dunsi non puthot Dibrugarh Water Resources Division mate Assam State ang bong pen Public Office asai hem kangjang nayat dimalongsi Assistant Engineer ang hoy chepalong dunlo Junali teron pi nut Karbi pi mate Karbi Sorlong bong pen kethek ser abang phe ajoini si Karbia Khayang bong pen kechengsi Dibrugarh Water Resources Division Department along isi manpeng mate ang hoy kethe Assistant Engineer ang hoy chepalong dun pen Karbiang longara daphan nongme kiban pilo Non alangli Dibrugarh Water Resources Division Department along Karbi Sorlong bong pen Assistant Engineer ang hoy chepalong dun pen apia po lapet adonarap kadu kawyatu sitame ning chaparong ponrinti News Report Bikram Teron Karbiang Long Life. Ini Prime Time ang berta bangke lapan sekang ton iglo domi thangmi kardom.